লাহে লাহে চব জেগাতে ৰেপৰ ইমান প্ৰভাৱ পৰিছে, আমাৰ কিন্তু চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা একো প্ৰটেকশ্যন নিদিয়ে, তেতিয়াহ'লে মানুহবিলাক দেখোন ঘৰৰ পৰা ওলাব নোৱাৰা হ'ব। এনে আমাক একদম ৰাইট লাগে, আমাক ৰাইট লাগে, আমি জাষ্টিচ বিচাৰিছোঁ, এনেকুৱা হ'ব নালাগে। আৰু এনেকুৱা হৈ থাকিলে দেখোন মাইকী মানুহবিলাক বা ট্ৰান্সজেণ্ডাৰবিলাক ঘৰৰ পৰা ওলাব নোৱাৰা হ'ব। এনেকুৱা হ'ব নালাগে। আৰু যোনবিলাক দোষী হয়, এইবিলাকে একদম শাস্তি নহয়, ডাইৰেক্ট ফাঁচী হ'ব লাগে। মোৰ ফালৰ পৰা মই কৈছোঁ, ফাঁচীয়ে দিব লাগে, ডাইৰেক্ট ফাঁচী দিব লাগে, তেতিয়াহে অলপ কম হ'ব। আৰু শাস্তি, জেল, এইবিলাক ছিষ্টেম কৰিব নালাগে, ডাইৰেক্ট ফাঁচী দিয়ক। হ'ব, ধন্যবাদ, এইফালে কওক। Oh, kardom, neli men Kongdar Teron, neli Karbi Anglong Transgender Community member ahin pen, lasi lason lo mo pen alangli President baideo kaningje ason thakthak si lasi neli Karbi Anglong along laso aghotna mate laso kesung nanglerok nelitum ta neli ning oi-ikpiklo. So-arlo ba mate nelitum transgender community atum sitame safety ave. So-arlo atum ke avelo, avelo, nelitum ta ave lasi laso ahormu abang kavedet aphan abang ke lasi government aphan nelitum ta choningri-iklo. Law and order sitame alanglitum aphan ta choningri-iklo lasi non, ho, non kevangji, non ephrang kevangji abang ke lason rape pu lahai ahormu pavedet aphan lasi so tak pen lahai ta ning sai nangpo. Laso culprit atum abang ke lake mo pen la baideo kaningje asonsi, lasi police thana pilo de atum abang ke kangsai ta prekdak kati le dam thurok an ke lasi non abang ke nelitum thek te la non nelitum aphan nangpidet nangpo atot la lasi nelitum pi mang sai ingsai pu la abang ke. Laso alam abang ke neli ta neli ahin pen laso dak pen pachinilo, lasi Karbi Anglong arat atum aphan anta lasi pachini kangtung alam ke lahenlo, kardom. Pini kopi apotsi nanglitum so-arlo atum chingrum nangkoklo? Laso alam aphuthak nangli klardak pen nangpachini-ikji ma? Nangve ajo apor nelitum porphai throksi apor anangbong sitame nelitum ning duk chepaklang nangkok athek ke lahenlo. Athema keningjeji alamthe si avedetlo. Nelitum la-ansi so-arlo atum aphan akeraikom kave pen ajoksi patumi dik ajo het sitame inut ningkan phokep ra kethom asarpimar mate ani akorte lo, alangli inglong arit kachoklemdun pen hem kachevangbom un ahut alangliphan tovar ebeng bang thekthekthe atum amonit alangliphan cholangremdet pen arpran armutdet ansi alangliphan ponlo. Labangso abirta kelong pen nelitum ning dukpik, athema arnivangsi nelitum lahai abirta si kelong, kaprek abirta nelitum longle. Adap ingthang vak pen nelitum so-arlo kesung akechenek akithi lahai si nelitum alam si arjulongji. Ako ingting kuk ta osomar atum aphan kecholangrem abirta si nelitum longji. Lasi lason thakthak si nelitum damtang arni sitame nelitum kachinghon akorte lo, Karlitang Rina Rongpipi, alangli arta do-olo, lapen alangliphan itum matha dam un-e. Athema alangliphan kopi ason pensi alangliphan apran karmutdet lapen kacholangremdet pen abang ke nelitum matha si un-e. Lasi pini an abang ke nelitum abang ke pirthe adang ke nelitum kedodun thap kali, nelitum refugee kali, itum so-arlo atum ke. Nelitum ke isi India, Bharat Sorkar along ke isi sadhin kelongtang, akejok van kelongtang pu apirthe along Republic Day sitame kelonglo lasi. Arni ahot ponlo. Puvoiphit sitame nelitum ke laso angkang Republic Day along itum abang ke dodun longle si nelitum abang ke Rape Public Day pu abang. Rape Public Day angkang along si nelitum aphan nangbikoklo. Arnivang nelitum aphan nangkachenek, nangkaholo, nangkapathi, nangkatorture lahai pensi nelitum laso angkang si dokoklo. Tangte nelitum aphan ko-ansi nelitum so-arlo aphai nelitum aphan nangpakomlang, nangpavirlang, nangcholangremlang, nangpathilang. Lasi nangpathi pute nelitum so-arlo atum aphan an ketibe nangpathi lamo. Nelitum chonghong un-elo. Lapen ko-ansi nelitum so-arlo atum cheredetpo. Ko-ansi nelitum so-arlo atum keduk kethak, office punon, bojar punon, school punon, bang ahem kedo punon, methang ahem along an tame, methang an e-om kecho kachotiki arit along an ta nelitum so-arlo atum kejok van ave pulote lapen apar konatsi nanglang, lapen apar kopisi nelitum nanglang. Lasi nelitum ning dukpik, lasi pini ke nelitum Karbi pupe ajat pen nelitum dak kaprek kaprek akhei ajati do, lapen dak okarjang do, sarpimar do, sarpiburi ta dolo, kaprek kaprek isi arta si nelitum chingrum si labangso condolence abang ke Karlitang Rina Rongpipi aphan nelitum ning dukpik angbong pensi nangve nelitum labangso condolence program abang nelitum abang enponlo. Athe nelitum alamthe si avedetlo non ke ko-an bar si nelitum laso kacholangrem kapathi alam nelitum chechakdetpo ma, arjudetpo ma. Nelitum media pirthe pen kipi pen chenglok, rat karjulong pen chenglok, katherak si kedolo. Puvoiphit sitame Karbi Anglong arat pini arni ke itum Assam chot kali, Central Govt chot kali lapen Karbi Anglong itum dak Diphu angkang chot kali. Aphrang aphrang ke itum bang adim si itum arjulong. Non hem hongthu along ke pho along nanglerok abang ke itum manghumeme. Komantu si laso apor nanglerok pu abang nelitum ke dai avepin pen la-an akesung kachechak kepho pen kithi nangthuthak abang ke nelitum ning dukpik. Lasi kadokave tame itum Karbi Anglong solangdo arat tame itum so-arlo atum akejok van ave apotsi itum kedo kedam ta kechere ta kenangsot lapen itum aphan sorkar pen sodak akeraikom nangpipe tik ke nelitum labangso kejok abang nangkavedetji. Lasi komantu si nelitum aphan akejok abang nangpiji abang ma hala abang apor ateng nangthikpidet asonte mesenji. Athe nelitum penap ke la anmuk akemar hala amuk pu abang ke nelitum si jongjok plotpo. Lapen la-ansi so-arlo aphan man pithekthe lapen ansi so-arlo aphan pirthe amahang nangkethek tap pe so-arlo pen apotsi man pi ingtungte lapen inghon tungte kelangselet lok pute so-arlo atum aphan an abang ke nangpathik lemot mo nelitum abang ke kadokave aphan ta demand lo. Ta la arnivang inut nangpathi abang la itum chechak un-e lapen itum chere un-e. Hala lo lasi itum pini abang ke la Karlitang Rina Rongpipi aphan kapathivek a-gang rape atum aphan abang ke so prapjin pen alangtum aphan ritarlim nangji lapen alangtum aphan capital punishment pinangji lapen itum kachesong ningve ke ningduk ningve abang ningduk si chepaklang same labangso a-culprit mate labangso akachenek holo a-gang rape atum aphan longlo pulote rat arideng si nanghodai pon nangji pusi nelitum demand ponlo laso abang ke. Athe kedamtang ta law and order atum si cheraipo alangtum ke punishment pinang ta pipo same ahokpet a-punishment akangsai abang pidet ti. Pipo la ahokpet akangsai pinangji pulote hala kithi abang thilo lo ke. Same culprit abang aphan pathithedet ke. Lasi hala aphan pathi nangji. Lasi alangphan ke phasi pinangji. Aron ateng pen lapen lason a-gang rape atum aphan an abang ke mo aphi choklem hahedet asai an ke rat public aphan ta rat aphan ta arideng si hodai nangji pusi nelitum ahin pen so-arlo ahin pen ke chonilo lapen nanglitum channel hoi matame Karbi Anglong arat aphan tame than. ৰেপৰ বিষয়ে আজি গম পাই পেলাই ইয়াতে আমি candle light জ্বলাব আহিছোঁ। আৰু এনেকুৱা আমাৰ Nelitum chingrum nangkok ke, nelitum kachinghon kor neli nenglo. Athema alangli kesung hektik pen alangli pirthe pen dak che-o nangkoklo, so-arlo kesung. Athema alangli a-ok apran sitame meme. Alangli Rita Rongpipi sitame alangliphan ko-an ne kachenek kahelo kaholo pen kethi nang. Nelitum ning dukpik an nelitum Serdihun Serpudeng asong pen ta chepaklang lo lasi pini. Alangliphan ko-an ne kachenek kaholo pen kethi nang. Ko-ansi so-arlo atum kesung kepho nang. Nelitum kedam keju punoi nelitum sungpik. Ani om kecho-an ta nelitum kechere nang. Hem arlo kedo-an ta nelitum kechere nang, lasi ning dukpik nelitum Serdihun Serpudeng asong pen ta nelitum choningri dunlo. Karbi Anglong arat do-an aphan sitame laso kesung pen nangpajokpo, so-arlo kesung pen nangpajokpo pusi nelitum nening thelo. Ansose pirthe adang a-Karbi do-an, Arleng kedo-an sitame ansose nelitum aphan kesung, so-arlo kesung pen pajokvek nangpo pusi nelitum sorkar aphan ta choningrilo. Nangrap nangpo. Nelitum hong kedam punoi itum kechere nang. Oso school kechethon punoi kechere nang. Nelitum pirthe amei meeting le dun sitame so-arlo inutvet kedunji kosonlo nelitum. Non la-an nangleroklo. Lasi nening dukpik alangliphan sitame akarjong sitame chomrong me alangli padodun pamelo nang, lasi ahirjume hang ta selan si ningam thengton kok kardom.